Yantole khawusho manje. Yintoni lento niyenzayo sithi silele sidiniwe. Kaloku sisebenza nzima singamadoda. Ufika umuntu useyifutha apha phezu kwakho. Kwenza ngantoni apha kuni? Hayi kaloku sifuna lento siyifuna uniyayazi into esiyifuna. Yemadoda ndoda ibuyiqinile manje emsebenzini. Hayi man. Iyazi inemisebenzi ayishiye endlini. Yo. Ungathi nityokotyo lento indoda ayiqini into. Sanozilibala ba ni powerful kunathi. Hayi ni powerful andifuni. Andike siyakwazi nozenzela. Ngoku umlalele. Ubaqayise emandleni thina siyaqhuba. Ubityokolo uzakwenza njani? Abo theba ke indoda unokuyinika iceba mfondini ungakupheke phaa kuzibani. Okanye unomphathela something ke. Xa unjalo. Into ufuna kuba nento ezakuxhasa. Hayi abafazi. Xa ulibela kuba nento ezingafuni uthayide. Funeke sibe kube komnye. Okay. Kusho ukuthi umdala ufuna ukwelekelisa. Yo! Sayithini? Uyayibona ke le dimene namabhinqa. Hayi!